Vek hi Pathian thungai theinak caan ṭha in petu kan Pathian thangṭhat um seh. Tuizing ih tuisun ih Pathian thu kan ngaitlang dingmi cu zaangfahnak theithiamtu pawl ti a si ding. Zaangfahnak theithiamtu pawl. Zaangfahnak theithiamtu pawl lakah a hmaisa bik ah Jakob a ṭongkam in kan ngai pei. Semtirnak a tumpi 32 a fate 9 in 11 ah, Maw ka pa Abraham ih Pathian, ka pa Isak ih Pathian, na ram le na laicin hnenah kir awla ṭha tein ka lo zoh ding i titu Bawipa, na siahhlawh hnenih na langtermi lainatnak le thutak hmuahhmuah lakih fate bik hman cotlak ka si lo. Ka kianghrol thawn hi Jordan hi ka rak kan ih tu ahcun bur hnih ah kan cang, ka cang. Ka u Esau kut ihsin i run aw tiah ka lo dil a si, ziangahtile anih cu ka ṭih a si. Keimah le nunau le nauhak pawl thawn in ra that pang thei, nang in ka lo tuah ṭha tengteng ding ih na cithlah cu siar cawk lo ih tam in tifinriat vun nel zat in ka lo tuah ding, na ti. Zaangfahnak theithiamtu pawl. Jakob in ziang a ti? A pu Laban hnenih a um lai Pathian in na ram na laicin hnenah kir awla ṭha tein ka lo zoh ding, ti ih a ti vekin Jakob cu a nupi pahnih thawn, fale thawn, siahhlawh thawn, cule ṭilva rual thawn an kir. Hitawkah ka siarmi Baibal sung thu kha Jordan tiva tan ding thlang an si. Cule a u Esau hi, ka u hi ka parah a lungawi lo tuk lai ding, a thin a cing lai ding. Khati vek ih fa u sinak ka lon, pai ro hmuahhmuah ka lonsak, a ti kha kha a thinlung ah a ruat ringring ih a hnakdotu pakhat a si. Curuangah hiti thla a camnak si. Ziang a ti, Pathian ih ṭongkam hmangin a par ih Pathian thu, Pathian ih thu a rak sim zo hmangin, ka pa Abraham Pathian, ka pa Isak ih Pathian, na ram le na laicin hnenah kir awla ṭha tein ka lo zoh ding i titu Bawipa a ti. Curuangah Pathian kan biak tikah amai ṭongkam le kan par ih in tiamkammi vek ih kan ṭong tikah Pathian ih lung a lut ngaingai, kanmai thindiriamnak men hnakin Pathian in kammi maw, Pathian thu vek ih thla kan cam thei tikah, Pathian lung kan tong. John kuat khat a tumpi 5 a fate 14 khalah a duh zawng ih kan dil ahcun ani cun kan thil dilmi in theihsak ti kan thei ih, in theihsak ti kan thei ahcun a hmaiah kan ral a ṭha a si, a ti. Curuangah hitawkah Jakob in dunglam ih a thuhla, cule a hrimhrim in zaangfahnak theithiamtu cu dunglam thu mi a theitir sal. Cucu Jakob khal in dunglam ih a nungcang, a u ih par ih a lungput le a thilti pawl kha a hon theihsuak sal tikah hiti vek ih thla a camnak a si. U le nau le nu, cuvekin Pathian zaangfahnak kan theithiam a si le, hi Jakob vekin Jakob ih Pathian a biak vek thawi bang aw in, ṭongfang ah bang awk cekci lo khalle kan duhmi bang aw in kan cam thei ve, kan dil thei ve. Ziang a ti, ka rat lamah hi Jordan tiva hi kianghrol te thaw lawngin ka rak kan ih tu ahcun bur hnih ka si a ti. Bur hnih a ti cu a nupi pahnih le an fate pawl le ṭilva rual pawl thawn a rel duhmi a si. A rat lamah Jordan ti a tan lai ah zianghman kenmi phurhmi a nei lo. A kianghrol te thaw lawngin a rak tan. Laban a pu, Laban ih hnenah kum 20 a um, tuu khal a hlawh. Cuih tlunah fanu fapa a nei, nupi thawn, ṭilva rual thawn, fate thawn a ra kir tikah, ziang a ti? Ka u Esau, ka u Esau kut ihsi i run aw, tiah ka lo dil. Oh, sorry. A tlunah ziang a ti? Ka lo zoh, ṭha tein ka lo zoh ding, a titu Bawipa, na siahhlawh hnen na langtermi lainatnak le thutak hmuahhmuah lak ih fate bik hman cotlak ka si lo, a timi te kha zaangfahnak theithiamtu rengreng an hngal kel lo, an duh kel lo, an puarthau kel lo, an neihmi khal an suangin porhawknak ah an hmang ngam kel lo. Hi ka ngah, ka neihmi hmuahhmuah hi, malsawm hmuahhmuah hi tling lo, tlak lo cingin hi vek co ding awm khal si lo cing ih Bawipa ih zaangfahnak a si, an ti. Curuangah mi hngal cu Pathian a do ti Baibal kan hmuh kha, mi tangdor pawl cu a zaangfah a ti. Curuangah Jakob hi Pathian hmaiah tangdor tein dunglam ih a thuhla, a thuanthu pawl von ruatin phuhrung aw tein a si kha thla a cam. Pathian ih mal a sawmmi hmuahhmuah hiang vek a fate bik khal cotlak ka si lo a ti. U le nau le nu kan i teh kan si ve lo sawm. Tuihsun tuihni ih kan hrukmi kan hnipuan, innsang kan ei kan in, mi hrekkhat cu malsawm sang deuh tam deuh an dong ih, inn ṭha, lo ṭha thawn, sum le pai thawn, neih le siah dangdang thawn, Bawipa Pathian a vur, a zo cio khal in vur. Bawipa Pathian ih zaangfahnak ah hin thleidan a um lo. Cuih mi lian, mi neinung kan ti khal cu midang in thleidang in an i bul lian hai seh ti thinlung thawn a thluasuahmi si lo. Khakha kan theih cio a ṭul. Culen zaangfahnak theithiamtu cun dunglam ih a nungcang pawl a von theikir sal ṭheu. Pathian parih a sualnak, a ṭonṭaihnak, a santlaih lonak, cun mai milaipi parah maw, ziangziang ah si maw, a santlai lonak a hon theisuak sal ṭheu. Cule David kan zoh sal pei. Ziang a ti? Samuel cabu 2, bung 7, cang 18 ah, Maw Bawipa Pathian, zoso ka si ih ka sungkua teh ziangso an si, hitiang in thlen, a ti. Bawipa, zoso ka si ih ka sungkua teh ziangso an si, hitiang in thlen, ziangtiang so a thlen? Aw, Saul ih kut hnuai ah thih phang ringring in Saul ih thah ṭih ah a suk a so a tlan, a rol rero. Cuvek lakah a that tumtu in a fanu tla amah thah bawhnak ah nupi ah a pe. Khan khal kha a kei vek men hi siangpahrang makpa si dingah ka tlak maw si, a ti thotho. Cun ziang ruangah hiti Pathian hnen thla a cam? Ziangso ka si ih ka sungkua kan innsang teh ziangso an si, hitiang in thlen, hitiang in thlen timi kha Pathian in cuvek ih Saul kut hnuai a suk a so ih thih ṭih ih a tlan rero hnuah Saul aiawhtu Israel siangpahrang dingah Pathian in thluasuah Pathian a khaisang kha tla kha a si ke. Cun a ram mipi pawl in an upat, an hmaizah, an ṭihzah kha khal kha Pathian thluasuah tumpi thotho. Cule nupi fate ziangmawzat a nei, sui le ngun a nei, khai pawl khal Pathian thluasuah. Curuangah ziangso ka sungkua te an si i hitiang in thlen? Cule amah lawngah si loin a hong cu lai dingmi a fapa Solomon ih hmailam ih a sinak ding tla a phuang. Na sung ih suak na fa rori kha na ai ah Israel siangpahrang ah ka tung ding ding. Cule ka duh zawng in a nung ding, ti a timi hrimhrim kha, kha kha David ih thlacam a sirhsanmi, a ṭansanmi a si le i, curuangah u le nau le nawh, hlan ih kan nungcang ziangvek so, Pathian kan theih hlan ih kan thinlung le kan ziaza pawl ziangvek so, tuisun tuini ih Pathian ih Fapa Jesuh Khrih ruangih in dinternak kan dinhmun, kan ei le in, kan hni le puan, kan harhdamnak a zaten ziangso ka si hiti lawmmam ih in zaangfah, hiti lawmmam ih ka parih thluasuah in burh ti lo a theih lo, hnuaidor lo a theih lo. Cule David cu Pathian a thei fiang, ziang a ti? Jonathan ih ruangah Pathian zaangfahnak ka langter theinak dingah Saul ih innsang zotal an um lai maw aw, tiin a hlam. Jonathan ih ruangih Pathian zaangfahnak ka langter theinak dingah Saul ih innsang zotal nungdam an um lai maw aw, tiin a hon hawl. Ziba in ziang a ti? A um ho khaw, Jonathan ih fapa ke awlte Mephibosheth a um ho khaw, tiin a hon sim. Siangpahrang in ziang a ti? Khuiah ha a um, a ti. Lodebar, Lodebar khua ah a um, tiin a sim. Sile va hruai aw, a ti. Cutiin a va hruai. David hnen ra thleng. David ih thinlung hi tuisun tuini ih Khristian zumtu pawl in kan zer, kan cawn, kan thlun ding tlak taktak a si. Jonathan ih ruangih Pathian zaangfahnak, Jonathan ih ruangah zaangfahnak ka langter theinak dingah ti men si lo ih, Jonathan ih ruangah Pathian zaangfahnak ka langter theinak dingah Saul ih sungkua zotal a um lai an um maw aw, ti a von hlam, a von hawl kha a ropi, a thupi tuk aw, a mak tuk aw. Saul tla cu amah that dingin a phunphun in thil a tawlrel rero, thil a tawlrel rero ih Pathian in humhim kho, Saul aiawh ah siangpahrang ka ṭuanter leh ding ti tum kho, Saul ih kut in a phunphun in a humhim. Cucingin amah thah ding ih hawl rerotu ih parah cuvek thinlung a von nei hi cu a mak tuk aw. Ziang a ti ha? Na ral, Bible cu, na ral rilrawn le rawl pe aw, a tihal le tidai pe aw. Cutive na tuah asile a lu parih meiling ret na si ding, ti tla Bawipa Jesuh ih zirhnak ah kan hmu. Curuangah u le nau le nu, Pathian fale nu, kan thinlung ah mi rem lo, a ngaingai, a ngaingai thei lo mi, dodal mi kan nei pang maw? Ziang ṭhatnak, lungawinak lam an ton khal ih kan mi huat mi, dodal mi a si ruangih, a cu khal an thluasuah don khal hi an hrokhrawl don, an mi bumnak an ngahmi a si ti an siatnak von hawl tahrat ih Cuti ti ding kan si maw? Si lo ve, David bangin, ziangtinha Pathian zaangfahnak hi tei sungkua parah, a parah ziangha ka ti ke, ziangtinha ka nun ke aw ti thinlung nei ding sawn kan si. Curuangah kanmah hi kan sual ten um, Pathian a hai hai lo rori, ziang i rel lo rori, tuini tiang khal i a duh zawng i nung thei cuang lo. Cuti cing khal i hi tiang i in zaangfah, a fa in canter, a umnak vancung ram nuam tiang thleng dingin le kan ro dingah Baibal sungah in tiamkam. Cutluk i zaangfahnak kan par i neitu in kan u le nau midang kan minungpi cu vek parah thinlung siava, huatnak, ralsannak thinlung kan nei ahcun in zaangfahtu Pathian thinlung ziang kan bangter pei. Cun Jonathan i fapa Mephibosheth cu Ziba in David hmaiah a rak hruai i, David in a rak hmuh tikah, "Mephibosheth," a ti. "Hinah ka um, na siahhlawh hi." Cui ṭongte tla mawi tuk aw. Cule a thin a khur tuk kei, i ṭih kei. Ka pu i parah phulei sam in keimah tiang ka nunnak in la pang kei ti. Lungphang dauh dauh in David hmaiah a ding. David in ziang a ti, "Phang aw hlah, ṭih aw hlah. Na pu Saul i leiram hmuahhmuah ka lo pe thluh ding," a ti. Mephibosheth i thinlung ah ziang so a bang ding? "Na pu i leiram hmuahhmuah ka lo pe kei, ka hnenah rawl na ei ringring ding," a ti, a ti bet. Siangpahrang cabuai ah amah thawi rawl ei ringring dingin a sawm si cu David i thinlung hi, David i thinlung hi kan Bawipa Jesuh i thinlung a nei. Bawipa Jesuh i thinlung a ṭawm. Bawipa Jesuh khal amah thattu, amah dotu pawl, a phunphun i hektu le zuarthlaitu, tuisun tuini tiang i amah duhdawt lo i a huat zawng le a thinheng ding zawng i nung rero pawl khal i a vorh lamah, Pa i vorh lamah in toter, van hmun ah in umter, cutluk i dinhmun sang i in tuahtu Pathian i thinlung, David i thinlung vek. Cuvek hi kan va ṭul em? Mephibosheth i cuti a von ti cun, "Ka hnenah rawl na ei ringring ding," a ti tikah ziang a ti saw? "Kei hi uico thi vek men hi siangpahrang thawi rawl ei dingah ka tlak sawm," a ti. "Kei uico thi vek men hi," a ti. Nang le kei teh a cuvek men fang kan ti aw thei kem? Maw sang tukah, thei tukah, fim tukah, mi hnak i cungcuang tukah kan ret aw pang kem? "Kei uico thi vek men fang hi siangpahrang thawi rawl kil tlang dingah ka tlak lo." U le nau lei nawh, vancung ram kai dingah kan tlak lo. Pathian fate si dingah kan tlak lo. Satan fa mah do zawng i rak nungcang ringring kha atu a linglet in amai vorh lamah amai ro hmuahhmuah cotu dingah Bawipa Jesuh ruangah in tuah hi a va mak lawmmam em, a hmin thangṭhat um seh. Cuihsin Paul ziang a ti ha? "Kei cu tirhthlah pawl lak i te bik hnak i te sawn, Pathian kawhhran ka hrem ruang i tirhthlah ti i kawh hman a tlak lomi ka si," a ti. Paul kha hlanah a rak sual tuk ho kha. Jerusalem i zumtu kawhhran pawl a kai i thawngah a thla hluahhlo. Cule thah ding khal in a ka ang i a hro zok rero. Jerusalem khuasung lawng khal duh tawk loin Jerusalem ihsi hla tak peng 50 lai hlatnak Damasika i zumtu ṭekdarh tiang dawi va kaih tahrat i Jerusalem i hruai i thawngthlak, cumi a ti theinak dingah puithiam pawl hnenah ṭhokhan sa lak. Cuvek i a feh lai ah Bawipa Jesuh thawn an tong aw. "Saul, Saul, ziangha i hrem rero?" ti. "Bawipa, ziangha na si?" a ti. "Na hrem rero mi Jesuh ka si," a ti. Cutikah Saul in ziang a ti? "Bawipa, ziang ti dingin ha i duh?" a ti. Khaisi khan Paul cu Jesuh ih kehram ah a tla neknek. Tangdor aw ti khal a ṭul lo. Bawipa Jesuh ih tleunak na tuk huham. Cuvek ih na hrem rero mi Jesuh ka si, a ti tikah a Jesuh Saul in a vuak, a beng, a thong ti vek Baibal ah kan hmu lo. Sikhalsehla Pathian kawhhran Jesuh ih taksa ṭek zumtu a hrem rero le thawng a thlak rero ih that ding ih a ka aan rero kha Jesuh in ka par ih tuah hawkhawn a si, tiin a lak. Curuangah cuvek a hlan nun kha cuvek a si ruangah tirhthlah, kei cu tirhthlah pawl lak ih te bik, Pathian kawhhran ka hrem ruangih tirhthlah ti kawh hman a tlak lomi ka si. Korin kuat khat 15, 9, 10 a hnuai ah, asinain Pathian ih zaangfahnak ruang a ti. Zaangfahnak tel loin minung khavek, mai poi tawk zo, mai kawhhran that ih hro rero ih hrem rero lai, khang vek ngaidam ngaihnak um lo. Zaangfahnak pakhat lawng ruang a si. Tirhthlah ti ih kawh hman tlak lomi ka si a ti. Si kei cu, asinain tirhthlah lakah dungthluntu lakih milar bik, missionary ropi bik, cakuat 13 rori ngantu, Hebru kan siar sile cakuat 14 rori ngantu ah Pathian in a hmang, a hnu khalah, lar awknak khalah a hmu. Curuangah u le nau le nu, a ral kan si. Amah dotu kan si. Thuthang ṭha duh lo ih dungtuntu kan si. Zaangfahnak kan co hnuah teh ziangvek thinlung kan nei? Mi cun Pathian hnen ihsin zaangfahnak an donmi kha amah ih zaangfahnak Thuthang ṭha au le sim in an caan hmuahhmuah, an tha le zaang, an cahnak, an fimnak hmuahhmuah amah ih hrangah zaangfahnak Thuthang ṭha phuang dingin an caan an hmang, an nun an hmang. Cule Paul thotho in ziang a ti? Efesa 3:8 ah, kei tirhthlah hmuahhmuah lakih te bik hnak ih te sawn a ti. Minung lamah cun Saul cu, Paul cu mithiam sang tak a si, Farasi a si, Sanhedrin a si, Judah pawl roreltu lakih telban Sanhedrin a si. Cutluk ih mithiam sang, asinain amah hnak ih cathiam lo dungthlun hmaisa pawl kha upat a pe ih a tlun lamah a khir ih a tlun lam minung ah a ret thei. A thinlung pawnlang men a si lo, a ṭongkam ṭhat men a si lo. Tirhthlah lakih te bik hnak ih te sawn ka si a ti. U le nau le nu, ziangtluk ih Pathian hna kan ṭuan tam khalle, hna sang kan kaih khalle, a ziangziang vek kan si khalle, te bik ih kan hmuh awk ding hi cucu kan thinlung put ding hrimhrim si. Cule a netabiknak khaikhawmnak ah ziang a ti? Timote kuat khat a tumpi 1 a fate 15 ah, Jesuh Khrih cu misual run dingin leitlun ah a ra ti hi zumtlak, pomtlak taktak an si. Cuih lakah kei hi misual bik ka si a ti. Tirhthlah, profet khal a ti lo. Ziang a ti? Zumtu hmuahhmuah lakih sual bik, misual bik ka si a ti. Cutluk in a hmuh thei. Thlarau lamah a mit a va vang ṭha em. Amah cutluk rori in fiang tuk in a thei aw. Curuangah khati kha kan lungput ding si thei hramhram sehla, zaangfahnak theithiamtu in an dunglam ih an sinak an mang sal, an von thei suak sal, an tangdor. Cuihsin zaangfahnak cotu cun mi parah zaangfahnak thinlung an nei, ti hi tuihsun ih kan phuan thei sun sisehla, Pathian kan zate hrangah a thu thluasuahnak in peksak seh.